아니 subrai kaksambo Nini kamsakmano Wasugay tong kheno 아니 subrai khamo Nini kokthai khunawi tong kheno 아니 subrai kaksambo Nini kamsakmano Wasugay kheno 아니 subrai khamo Hasil kabar di matislah saslam tong boyar kisah maka bebak no Keto mai ku tok sa korak Sajung mati umar kira berkali bebak no Ya kisah tong abay no Kung yawi na tong pano Taitor niya tong topani Ya kisah tong abay no Kung yawi na tong pano Subrai no lobe ang tong topani Nini kokthai no khunawi tong kheno 아니 subrai kaksambo Nini kamsakmano Wasugay kheno 아니 subrai kakamo Buhay lamang ang himay Buhay ang lenor sa subi Matong ka meteroy Biyang tekto dirman paipo Subrai no koito play Tong man ka kalogay Sakno ang lensong sa pilit Buti klay mo beritilit Subrai ni ko bayang sedang mani Sakno ang lensong sa pilit Buti klay mo beritilit Subrai ni ko bayang sedang mani Nini kokthai no khunawi tong kheno 아니 subrai kaksambo Nini kamsakmano Wasugay kheno 아니 subrai kakamo Nini kokthai no khunawi tong kheno 아니 subrai kaksambo Nini kamsakmano Wasugay kheno 아니 subrai kakamo